kutsume ette Kristi Lehtise. Tema räägib meile Chocolalast. Kuidas on magus ja kirg koos? Palun! Tere kõigile! Kõigepealt mul on väga hea meel siin olla, sellepärast et teate, mis mind inspireerib? Mind inspireerivad noored. Ja aitäh, Merili, väga toreda sissejuhatuse eest. Mul on endal kodus 2 tütart, üks hakkab varsti teenageriks saama. Ja sellepärast mulle väga meeldib noortega koos ka töötada, et ma rohkem mõistaks. Ja neid lugusid on väga inspireeriv kuulata. Siis äri, mis on sündinud kirest. Tõepoolest, Chocolala sündis kirest ja tegelikult ei ole see üldse väga tavaline lugu, sellepärast et see tee ei oleks pidanud üldse niimoodi minema. Chocolala on pereettevõte ja alustasime sellega siis 7 aastat tagasi. Mina olin selleks ajaks töötanud juba 10 aastat advokaadina ja mees mul 20 aastat pankurina. Me olime õppinud ju oma erialasid väga kaua aega, töötanud mina nii Eestis kui välismaal, mina olin selleks ajaks töötanud nii Londonis kui Dubais kui Kataris, Brüsselis ka ja tema Prantsusmaal, Dubais, Kataris, Saudi Araabias. Nii et kõik oli nagu ette määratud ja korras. Mulle tegelikult oma tööga väga meeldis. Mulle väga meeldis olla M&A advokaat, ühinemiste jagunemiste advokaat. Aga siis sündis esimene laps ja ma sain aru, et midagi on nagu puudu. Et tema oli 1-aastane, kui minu töö oli ikkagi selline, et mõnikord me öösel koju ei jõudnud, et mul oli vaja mingi projekt lõpetada ja siis saime öö läbi töötatud ja siis võib järgmisel päeval jõudsin koju. Nii et üks osa sellest muutusest on ka selles, et ma lihtsalt otsustasin, et ma pean lapsega kah aega veetma, et mul on nagu 2 valikut, et kas ma oleks pidanud siis advokaadi võib-olla eriala muutma, et mitte M&A-d teha, vaid midagi sellist, mis ei ole nii ajakriitiline. Aga teine mõte oli, et midagi on nagu puudu selles mõttes, et ma tahaksin rohkem olla oma aja veremees, rohkem ise otsustada, et võib-olla see tuleb ka vanusega, et kui sa saad vanemaks, et siis sa tahad, et ise rohkem otsustada, ei taha enam teisi nii väga kuulata, ülemusi kuulata. Ja siis saigi otsustatud Eestisse tagasi tulla ja loomulikult ka sellepärast, et laps saaks aega veeta vanavanematega, Eestis kasvada ja alustada oma äriga. Äri, mõnikord on ka küsitud, et miks just šokolaad. Ja šokolaad just sellepärast, et me hommikul rääkisime kaasaga kodus, et ma küsisin siis oma mehe käest, et kas su kirg on šokolaad. Nad ütles, et tegelikult mu kirg on inimesi teenindada ja mu kirg on inimesi õnnelikuks teha, et see ei pea olema kindlalt just šokolaad. See võib olla ükstapuha milline teenindusvaldkond, mis meile mõlemale meeldiks. Ja sai valitud šokolaad ja kui me ütlesime oma perele ja sõpradele, et teate, et me nüüd hakkame šokolaadi tegema, siis see vastuvõtt oli selline imeks pandav, nemad nagu arvasid, et hulluks läinud, et te olete ju nii kaua õppinud ja töötanud omal aladel, et teil on mingisugune pagas olemas, et milleks hakata otsast peale millegiga, mida te üldse ei tunne ega tea. Me ei olnud kumbki enne toitlustuses olnud. Ja oli ka selliseid, kes tahtsid meid ümber veenda, aga oli ka selliseid, kes olid toetavad, aga neid oli vähem. Aga sellest me ei lasknud ennast häirida. Me otsustasime, et üks asi, mis muidugi on tõsi,
et ükstapuha, mis sa oled varem teinud oma eelmistes karjäärides, kõik tuleb kasuks. Et ei ole niimoodi, et sa lõikad siit nüüd oma karjääri läbi, alustad uuega, et sa pead täiesti otsast peale alustama. Meie puhul on see väga, väga palju aidanud, et me elasime erinevates riikides, meie tööd olid ka enne ju kliendi suhtlusega seotud. Me saime teada, mida nendes riikides inimesed armastavad, mis on meie praegusel juhul, me teame, mida müüa teistesse riikidesse, mida neil ei ole, mida meil on. Põdrasamblik šokolaadist tuli näiteks just selle mõttega, et seda teistes riikides ei ole. Nii et ükstapuha, kui tuleb ka tulevikus teha mingisugune kannapööre, siis sellest ei ole ju midagi, kõik su pagas on sul olemas ja see kaasa võttes on väga kasulik. Aga nüüd, kui me alustasime, siis me alustasime väga tasakesi, vaikselt, sest me ei teadnud, kuidas meil minema hakkab ja me ei tahtnud kohe kaasata seal investoreid või palju raha esialgu investeerida. Nii et me alustasime oma 2-toalises korteris Lembitu tänaval. Ja oligi niimoodi, et hommikul siis kell 8 tuli meil esimene, me võtsime kohe ka töötaja tööle, esimese töötaja Inessa, kes on meil siiamaani tööl. Ja tema siis hommikul kell 8 koputas uksele ja ütles, et tema tuli siis tööle ja meie olime enam-vähem pidžaamadega, siis lasime ta sisse ja tema terve päeva läbi köögis töötas. Meie siis laps oli veel väike, hüüdsime seal nagu ise kuidagi eemal hakkama saada. Aga see oli esimene aasta ja see oli paras katsumus, sest esiteks oli ruumi vähe, me ei osanud oma tööd võrreldes nüüd selle ajaga, mis me täna teeme, olid selle aja tooted ehk ma olen väga tänulik nendele klientile, kes esimesel aastal meie tooteid sõid, aga et see oli hoopis teistmoodi. Ja see ei olnud, mina käisin ise Inglismaal õppimas muidu 3 korda seda šokolaadi tegemist, aga ega keegi ei õpetanud seal selliseid šokolaade tegema, mida meie siin müüa tahtsime. Me tahtsime müüa Eesti toodet, mis on Eesti toorainest tehtud, võimalikult palju sellist kohalikku marja, ütleme kasemahla karamell, nagu me teeme näiteks, või kuusevõrsekomm aga seda kuskil mujal ei õpetatud, et selle me pidime ikkagi ise looma. Nii et kuigi sai esimesel aastal ennast palju õpetatud, siis väga palju pidi ikkagi ise juurde leiutama. Ja kui said esimesed tooted valmis, siis ega meie ju, keegi meid siin ei tundnud ja mina ei tundnud ka enam kedagi, sest vähe tuttavaid, sest ma olen Tartust pärit, Tallinnas väga uus, et selliseid nagu tutvuste kaudu midagi saada, pole mulle väga omane, aga ei olnud ka võimalik. Nii et alustamine oli ikkagi täitsa selline nullist, nii et tegime oma tooted valmis ja läksin siis, mõtlesin, et mis koht võiks kõige paremini müüa seda toodet. Ta on selline, et turistidele võiks sobida ja eestlastele võiks sobida ja läksin siis Viru tänavasse Hea Eesti Asipoodi, et seal on ju hea valik ja näitasin siis oma tooted ette, mille peale mulle öeldi, et oi, et sellist toodet meie küll müüa siin ei saa, et sellel ei ole turgu ja seda keegi ei ostaks. Ja siis see on ikkagi nagu minu beebi, võtsin väga isiklikult seda ja siis läksin koju ja nutsin lahinal, mille peale mees ütles, et ära muretse, et küll nad ise su juurde lõpuks tagasi tulevad ja su üles leiavad ja ostavad. Ja niimoodi läkski. Poole aasta pärast siis nad ise leidsid meid üles ja küsisid, et äkki nüüd saaks osta. Nii et ega ei tasu pead norgu lasta, tihti öeldakse ära ja tihti ei lähe asjad nii, nagu sa tahad. Me pärast seda 1 aastat korteris siis kolisime üüripinnale, mis oli Väike-Karja tänavas, selline 100-ruudune väiksem koht. Aga alati oli meie unistus see, et me teeme oma tooteid hästi läbipaistvalt, hästi ausalt, nii et kõik on näha inimestele, kuidas me teeme klaasi taga. Kogu meie köök oligi algusest peale klaasi taga, siis nii sellel Väike-Karja tänaval kui nüüd ka Suur-Karja tänaval saab alati näha, mis me teeme, kuidas me teeme, mis toorainet me kasutame, mis masinaid me kasutame.
ja nii, et tänaseks me siis oleme jõudnud Suurkarja 20, seal on meil ka selline muuseumi osa, nagu enne sai mainitud. Siis tänaseks on nüüd 7 aastat möödas ja meil on päris hästi läinud, et kui siin enne oli küsitud, et kuidas siis see koroonaaeg möödus, siis läks päris hästi, üllatavalt hästi, kuigi me olime ju ka kinni, aga me ei kaotanud oma käibes midagi. Võib-olla ilma koroonata oleks tõenäoliselt veel paremini läinud, aga see on väga hea ja sellel aastal ma arvan, et me jõuame oma suure unistuseni, mis on siis, et meie käive oleks 1 miljon eurot ja seda me siis väga ootame, et praegu me oleme täitsa ajagraafikus. Ja veel, me oleme veel väga väiksed, aga samas võib-olla nendest käsitöö šokolaaditootjatest ikkagi kõige suuremad, et Kalevi järel nüüd teisel kohal, kuigi Kalevi ja meie vahel on selline suur koristik. Ja mis meie puhul, ma arvan, on hästi töötanud, on see, et kohe algusest peale me hakkasime mõõtu võtma teiste välismaiste šokolaaditootjatega, sest šokolaadimaailmas on sellised võistlused nagu meistrivõistlused ja sinna saab saata oma tooteid võistlema. Ja kohe, ma arvan, et see oli juba 5 aastat tagasi, kui me hakkasime saatma oma tooteid, alguses väga midagi ei võitnud, aga hilisematel aastatel läks juba päris hästi, nii et me saame kontrollida oma taset võrreldes siis üle maailma teiste šokolaaditootjatega. Ja seal on väga hästi läinud, et palju medaleid oleme saanud ja sel aastal ka ja eelmisel aastal ka, nii et ühelt poolt see nagu hoiab meid niimoodi triksis-traksis, et me peame igal aastal midagi uut välja mõtlema ja teiselt poolt see on ka hea turunduseks, et see aitab meil müüa. Ja siis meid valiti veel 10 maailma parima šokolaadipoe hulka Fodorsi poolt, üks USA ajakiri, et sellised kordaminekud annavad palju endale ka energiat juurde. Töötajaid on meil nüüd umbes jõulu eel on kuskil 22 töötajat, muidu on 12. Et võib täitsa rahul olla, aga et mis meid nagu ennast inspireerib või et edasi viib, et inspiratsiooniallikaid võib olla ju mitmeid, aga meid kannustab, et kui ma olin noorem, võib-olla siis olin 20-ne, ma üldse ei varja, et raha oli oluline. Ma olen elanud ühiskorteris, ma olen elanud 1 euroga ülikooli ajal päevas, ma olen nagu näinud kõike, et 20-ndates ma oskasin teada ka, et raha on ka ikkagi oluline. Et tänaseks ei ole see raha, mis inspireerib, pigem on see erinevad sellised projektid, mis me teeme tänu rahale. Näiteks me teeme noorte projekti iga aasta, viimased 2 aastat oleme teinud ja see on selline noorte, ütleme 13 kuni 18 nagu nõustamisprojekt natukene, kus me siis kutsume huvilised enda juurde šokolaalasse, anname neile pitsat süüa lõunal ja räägime sellest, kuidas välismaale minna õppima ja tööle. See on väga, väga tore üritus, sellepärast et me oleme ise, eks ole, välismaal õppinud mehega ja nii mõnigi meie töötajatest on samuti. Meil on näiteks üks tütarlaps, kes on Lõuna-Koreas õppinud ja teised, kes on käinud suvekooli kursustel. Ja teiseks, et räägime sellest, et kui tahate sinna tööle minna, et siis millega peaks arvestama või et mis need tips and tricks on, et hakkama saada. Et see on selline äge programm just, kus me noortega kohtume ja kui ma enne ütlesin, et noored mind inspireerivad, siis see kursus väga mind inspireerib ka.
Teine asi meil on, mis meid inspireerib, on, et meil on keskkonnapreemia, mis on presidendi kultuurirahastu all. Et nii palju uusi liikumisi on, mida varem ei olnud ja millega meie peame ka kaasas käima. Et kui me alustasime, siis meil oli plastikut oma pakendis rohkem, kui ma oleks tahtnud. Tänaseks järjest vähemaks seda jääb ja me töötame selle kallal, et selle aasta lõpuks ei oleks meil enam üldse ühtegi plastpakendit. Ja need on nagu sellised olulised asjad, mis meil endal silma säravana hoiavad. Ja heategevusest rääkides, kohe kui me alustasime ettevõttega, siis 7 aastat tagasi, me leppisime kokku omavahel pereettevõttes siis, et 18% meie kasumist läheb heategevuseks igal aastal, ükstapuha, kui suured või väiksed me siis oleme. Ja alguses me olime väga väiksed ja esimene heategevuse summa läks meil tegelikult Kuusalu kirikule, sellepärast et seal me käisime oma sambliku ja marju korjamas nende metsades ja siis me olime nagu nendega, tundus nagu võiks neile tagasi anda. Ja nüüdseks üks näiteks projekt, kuhu see raha läheb, on meie muuseum. Muuseum on kõigile tasuta, igaüks võib sinna igal ajal tulla. Sinna oleme päris palju investeerinud ja EAS on ka meid aidanud selle tegemisega. Nii et see on hästi tore, et sa võid tulla šokolaadipoodi lapsena ja sa ei pea muretsema, et sul näiteks ei ole raha, et sealt midagi osta, sest alati me kõigile anname tasuta kommi, nii et täitsa võib olla selline laps, kellel raha ei ole, ta saab sealt tasuta kommi ja ta saab minna tasuta muuseumisse ja ta saab sellise oma toreda ajaviite kätte. Ükskord meil oligi, kui me alustasime Väike-Karja tänaval, meil oli üks koolilaps, minust oli 1. ja 2. klassi poiss, kes käis iga päev pärast kooli, käis meie juurest läbi, iga päev sai ühe kommi ja siis ta läks hea meelega koju edasi. Aga siis, kui me kolisime Suur-Karja tänavale, siis ta kadus ära. Ma tahaks, et ta tagasi tuleks. Eks ta üles otsima. Siis, mida lõpuks öelda? Minu näitel võib öelda seda, et ükstapuha, mida sa õpid või kus sa töötad. Tihti just ma näen noorte pealt, et nad väga muretsevad, et mida nad õppima lähevad, et äkki see määrab tema ülejäänud elu. Nad nagu võtavad seda väga tõsiselt, aga see on hea, et nad võtavad, aga samas see ei määra ülejäänud elu, et seda muudatust võib alati teha. Hea oleks mingi kraad ikkagi, ma ikka oma nendele noortele ka soovitan, et ikkagi ülikooli minna, et lõpetada, aga see, mis tulevikus elu toob, ei tea ja võib alati kannapöörde teha. Sama on ka muide äris, et sa kunagi ei tea, see, millega sa alustad, ei pruugi üldse olla see, millega sa lõpetad. Meie, kui me alustasime, siis meil oli 2 toodet seal selles korteris, kui me alustasime. Üks toode oli suhkrutükid, mis olid sellise erilise kujuga, näiteks Swedbankale müüsime, ütleme sellise tammelehe kujuga suhkrutükki, siis advokaadibüroole paragrahvi kujulist suhkrutükki. Selline, ise mõtlesime, et see on nüüd nii hea äri, et seda siin teistel ei ole, et see läheb küll kindlasti lendu ja siis šokolaadi tootmine oli selline kõrvaläri. Aga kes oleks võinud arvata, et tegelikult me pidime hoopis ümber nagu mõtlema ja hoopis lendu läks šokolaadiäri. Nii et ka äris on sellised muudatused on vajalikud ja tihti juhtuvad. Üks asi, mis ma olen tähele pannud nende aastate jooksul, on see, et selleks, et midagi head, kas teha head toodet või saavutada midagi olulist, sa pead selleks enne tegema väga palju muid asju või kordama neid samasid asju, et sa selle väga hea asjani jõuaksid. Nii et sellest võib välja lugeda seda, et mida rohkem sa teed, seda tõenäolisem on, et sa selle asja leiad. Et ütleme siis, et ega
suured heliloojad kah kohe ei kirjutanud oma väga suuri olulisi tuntud sümfooniaid, nad enne tegid seal võib-olla sadu ja tuhandeid muid palasid, enne kui nad selle õigeni jõudsid. Ja meie töös samamoodi, et ega põdrasamblik šokolaadis ei tule niimoodi, et ma ühel hommikul ärkan üles ja juba niimoodi on mõte, vaid sa enne katsetad võib-olla 50 muud toodet ja siis sa jõuad selle ühe tooteni. Aga see võtab jube palju aega, ressurssi, raha, et seda, et sinna jõuda, aga et võib-olla mõte on siis selles, et proovidagi teha erinevaid asju, palju asju ja siis tuleb see õige asi ka. Et see on nagu öeldakse, et spordiski, et kui sa teed midagi 10 000 tundi, ütleme, alustad tennisemänguga ja teed seda 10 000 tundi, siis sa võid juba öelda, et sa oled nagu sellel alal midagi tead, oled asjatundja. Et meie nüüd oleme oma 10 000 tundi täis saanud šokolaalas ja ma arvan, et võib-olla juba võime kaasa rääkida sellel teemal ka. Nii et lõpetuseks ma soovikski teile julgust katsetada, julgust peale hakata, ega enne ei tea ju ka, kuidas minema hakkab, kui ei ole proovinud. Keegi ei saa öelda, et mul loomulikult võib teha äriplaane ja kuigi ma võin saladuskattel öelda, et ma ei teinud mitte ühtegi äriplaani, sest ma teadsin, et ma nagunii tahan seda proovida. Aga õige on ikkagi by the book, et teha ikkagi äriplaan. Aga kunagi keegi ikkagi ei tea, ükstapuha, kas sa selle äriplaani teed või ei tee, et kuidas see läheb. Nii et sa peadki lihtsalt alustama üks samm korraga ja siis näed, et kas see asi sobib. Nii kui see asi tundub, et ei hakka minema, muudad oma trajektoori ja lähed võib-olla teises suunas. Ma ütleks, et küllap õnnestub ja soovin teile igatahes palju inspiratsiooni ja pealehakkamist. Aitäh! Daamid ja härrad, aplaus Kristile! Oi, sa ei kujuta ette, kui palju mul küsimusi on. No, tore. Miks te sealt Väike-Karja tänavalt ära läksite? Jäi liiga väikseks. Ja väikseks? Ja seal oli 100 ruutu, nüüd meil on 350. Ja. Ei, mul on kokkuvõttes, mitte halva pärast, mul on hea meel, et ära läksite, sest jäi mul kogu aeg tee peale. Sina olidki see, kes käis iga pärast kooli või? Ma ei tea, kas ma just nii väike poiss olin, aga ma just tahtsin selle juurde tulla, et kas natuke suuremad poisid võivad ka tulla või? Muidugi. Daamid ja härrad ja kõik, kes meil veebis vaatavad, et kas teil on tekkinud mõni küsimus Kristile, et praegu on see hetk ja võimalus. Kui kohe ei tule, siis küsin ise. Üks on. Juba tuli? Palun, julgelt. Šokolaad oli selline, pigem trühvlid olid alguses ja pulgakommid, tahvleid vähem, et oli pigem selline, millega ma sinna Viru tänavale läksin, oli selline 6 kommiga karp näiteks, kus olid siis Tallinna vaadetega, piltidega kommid sees. Et võib-olla siis nii väga erilist veel ei olnud, jah. Et siis küsimus oli, et mis oli see teine toode ja siit tulime just vastuse, et esimene olid need suhkrukujud. Kas te iga kord tegite oma vormi, selle suhkru paragrahvid ja tammelehed alati oma vorm või käis puht käsitsi see, et sulatan jälle? Jaa, see oli vormiga. See oli siis toidusilikon ja kõigepealt sa teed selle objekti ise valmis, me lasime laserlõigata puidust ja siis sa valad selle puidust asja, paned toidusilikoni sisse valad ja siis, kui sa selle objekti sealt ära võtad, siis sa saad hakata seda silikoni täitma kogu aeg ükstapuha siis millega. Tegelikult šokolaadivorme tehakse ka niimoodi toidusilikoni. Ehk siis nagu skulptorite töö ikka, jah. Aga meil oli küsimus sealt härralt, et palun. Ja, et ma ütlen alati küsimuse veebikuulajatel ka,
et küsimus oli, et palju on siis käive koha peal ja palju on veebimüügis? Meil see käive jaguneb tõesti niimoodi, osa on veebimüük, osa on ärikliendi müük ja osa on seal poes meil kohapeal müük. Internetimüük, ma arvan, kuskil 20% ja kõige suurem osa on ärikliendi müük. Me oleme müünud Austraaliasse, Jaapanisse, USA-sse, Kanadasse, kõige kaugemad. Mitmendal aastal jõudis ettevõtte kasumisse? Ei. Sellele ei pea vastama. Meil on selles mõttes maru hästi organiseeritud, et mees mul on see finantsidega tegeleja, ja mina olen see loomeinimene. Ja tema siis ütleb, et ära nüüd rohkem kuluta ja mina ütlen, et aga meil on veel vaja seda teha. Nii et ma ütleks niimoodi, et raamatupidamise järgi me olime kohe esimesel aastal kasumis, aga ma ei ole väga tõesti nagu numbrite inimene, aga nagu raamatupidamise järgi ja meie selle finantside järgi oli meil väike kasum kohe alguses. Muidugi, jah, niimoodi ta oligi. Alguses ma ütleks, et me panime kuskil 40 000. Et selles mõttes mul ongi, minul kui loomeinimesel, mulle räägitakse, et mul on kasum, eks ole, seal ütleme paar tuhat eurot esimesel aastal. Ise ma mõtlen, me panime ju nii palju raha sinna sisse, mul on veel nii suur miinus enda pangakontol, et ma tahaks seda kasumit nüüd näha siin. Ja. Ei ole. Me ei oota ka. Me oleme päris hea meelega pereettevõte, algusest peale ise oma rahadega kasvanud hästi vaikselt, et ma ei näe, ma tahaks, et kui ma olen vana, juba väga vana, et mul oleks ka töökoht olemas, et keegi mind töölt ära ei ajaks ja selles mõttes ma hoian endale töökohta. Käivad? Tütred käivad? Käivad, jah. Vabandust. Ei, palun, et ma alati võtan siis kokku, et jah, siin väga hea dialoog tekkis, et Kosilasi nii-öelda ei ole veel käinud, et ettevõtet maha ei müüa, ei plaani, oma koht on olemas, aga kui tuleb üks selline hea ingeliinvestor näiteks, ütleb, et Kristi, raha ei ole küsimus, ma täidan kõik su unistused. Mida sa teeksid? Ma ei tea, avad Antarktikas uue filiaali või mis see oleks? Või lähed Elon Muskiga kuhugile Marsile ja oled Marsi šokolaad Eesti samblaga? Meil praegu on ka mõned uued projektid, mille jaoks veel tegelikult raha ei ole. Aga nüüd on, kujutate, et nüüd on. Alati peab mõtlema, et kust seda saad, et siis küllap saad. Aga projektid on näiteks sellised, et väga raske on Eesti šokolaadi müüa tegelikult välismaale, sest ega Eesti šokolaadi keegi ei tea seda nagu Belgia šokolaadi või Prantsuse šokolaadi, nii et eksportida on väga raske. Aga et samas me oleme selline IT-riik ja digitaliseerimine ja kui nüüd rääkida teistest projektidest, mis me ka mõtleme, üks ongi see, et teha USA turule šokolaadimüügiplatvorm, mis on mõeldud suhkruvaba šokolaadi müügiks, et ta ongi ainult USA toode USA turule. See on lihtsalt selline mõte, millega me mängime. Aga sellisest nagu enda arendusest veel rääkides või arengust, et kuigi mul on 2 magistrikraadi küll olemas, aga sellel septembril ma läksin tegema uut magistrikraadi TalTechi. See on digitaliseerimine ettevõtetele. Ja see on nagu väga lahe, sellepärast, et ma ei arvanud, et ma enam kooli lähen, aga äge on isegi hilisemas eas käia koolis, õppida asju juurde ja et firma arengu puhul oli vastus see, enesearengu puhul on siis vastus pigem selline digitaliseerimine, arusaamine asjadest, millest ma muidu üldse aru ei saa. Kas, Kristi, sa võiksid natukene kas siis nõustuda või mitte nõustuda selle mõttega, et inspiratsiooni ja kirge jätkub kogu aeg, kui sul on tahe areneda ja õppida? Mis sa arvad sellest? Kas lükkad ümber? Uudishimu. Peab olema. Jah, ja see aitab edasi ka areneda. Ma olen nõus, et kunagi oli hilja õppida või inspiratsiooni omandada. Mul oma ema oli 45 aastat vana ja siis ütles nii, kõik pojad on suureks kasvatatud, aitab, ma lähen nüüd ülikooli.
sellel aastal astus magistriõpingutesse. Nii et Ma olen jah, 43 ja läksin ka ülikooli, nii et ja kujutad ette, ta läks õppima psühholoogiat, sest et mul on liiga palju praktikat juba, nüüd on vaja hakata seda müüma. Et kolm hullu poega. Aga sa rääkisid mulle, et nagu soovitasid, et tuleb hästi palju proovida ja lõpuks leiad selle, mis sulle nagu meeldib ja soovib. Ma olen ise täiesti nõus, et ma ei tea, enne mainisin, et olen õppinud inseneriks ja kelneriks ja väikeettevõtlust ja oi, mul on palju asju. Ja nüüd siis õhtu on ju ja pool ma ei saa. Aga lähme nüüd selle toote juurde, et kui tekib see inspiratsioon ja sa saad aru, et saad õige asja juures, näiteks põdrasamblik šokolaadis on ju, mitu korda või mitu tuhat korda tuleb ühte seesama asja teha, et nüüd saad öelda, et kallis Eesti, kallis maailm, meil on toode, mida me saame müüa. õnneks me oleme väiksed, nii et meie puhul see käib palju kiiremini, kui ma arvan suurtel ettevõtetel. Et me kõigepealt katsetame enda peal, kas meile meeldib, siis katsetame, anname proovida klientidele, kas neile meeldib. Minu teada inimkatsetused ei ole lubatud. Kõik on väga safe. Ja siis keegi pole nurisenud ka, kõik hea meelega söövad. Ja meil on praegu müügis umbes, ütleme, natuke üle 100 asja, aga ma ütleks, et veel 50 on müügist välja läinud. Jah. Ehk siis küsimus oli, et palju on tooteid tehtud ja palju on välja läinud, et siis 50 on kuskil 150 välja läinud. Aga meil on küsimus, võtamegi viimase küsimuse, siis saame juba järgmise kõneleja juurde minna. Rain Terras küsib meil veebi vahendusel, et kui jõukad te olite, kui alustasite uue tegevusvaldkonnaga, ehk mitu kuud riskide omasite, kui turvaraha oleks otsa saanud? Jah, see on hea küsimus. Et ma olen selle poolt, et alati võiks olla mingisugune turva, nagu kuhu tagasi langeda. Ma teadsin, et oma äri alustamisel ma ei saa sealt raha aasta vähemalt. Mees teatas mulle, et 2 aastat sa ei saa sealt mingit raha. Et sa pead ju millestki siis ära elama. Ja tõepoolest, tal oli õigus, 2 aasta jooksul ei tootnud see firma piisavalt, et ma oleks saanud selle raha sealt välja võtta. Me investeerisime kõik ettevõttesse tagasi, ka selle väikse kasumi, mis meil oli. Nii, et mul oligi kogutud 2 aasta raha, et ellu jääda, sest laps oli olemas, nüüd on 2 neid, aga et tal on vaja süüa anda. Õnneks oli mehel ka natukene tagataskus, et ta oleks meid toitnud, aga ma arvan, et kui ma oleks päris üksi, näiteks üksik emana alustanud, mida ma ka, nagu mul oleks väga hea meel, kui üksik emad nagu saaks rohkem alustada, siis üksik emana, ma oleks ikka tõenäoliselt mõtlenud kauem ja kogunud võib-olla kauem seda raha. Ma oskan su jutu ainult nii palju kokku võtta, et kui Tallinna tudengil saab raha otsa, ta läheb koju. Kui Tartu tudengil saab raha otsa, siis ta läheb vanamäe juurde, kellel ikka kartuleid on pakkuda. Ehk siis tehke plaan, teostage ja uskuge mind, te näete, et kõik on võimalik, aga teeme suure aplausi meile Kristile. Aitäh sulle! Aitäh! Ja loovata mõtete padi sulle, et oleks hästi palju loovust sul.